la Normandie, le roi Henri Ier décida de faire de Bayeux, une ville encore fidèle à son frère le duc Robert, un exemple. Les archers d'Henri prirent position sur les hauteurs de la ville, où les patrouilles de cavalerie de Robert les attaquèrent immédiatement. Une fois leur palis déployé, les archers d'Henri étaient bien protégés contre la charge de cavalerie. Ils bâtirent la première patrouille. Alors qu'Henri s'apprêtait à incendier Bayeux, d'autres renforts se joignirent à son armée.
Les Anglais se rapprochèrent de Bayeux et comprirent que ces imposants murs de pierre ne céderaient pas face à une simple armée. Henri aurait besoin d'équipements de siège et d'un endroit défendable pour le construire. Pour soutenir l'effort de siège, Henri fit appel au service d'un forgeron. Is he ready for Hestes? Yeah, yeah, we have. Yes. Yes. It shall help. Good. Yes. It is Sita for Actus. Ut readeth nu, Tulkas. Garwigan at mid-May. Fuse to servan. Ostendende stede. What, Sir Faithay? Eor to lend a cutleach. Yarrow to work. Yes, they'll fend it. Yes, sir. With the water, each will pay and they'll fend it. Yes, sir. West to Hala. Timbre fails. I'm your worker. Each a worker. Yes, sir. Where's the harlot? I'm your worker. What third faith? What third faith, eh? Yes, sir. West to Hala. Hey, on your Sally.
Avec un forgeron sur place, l'infanterie d'Henri serait bientôt prête à construire l'équipement de siège. L'infanterie d'Henri pouvait maintenant construire des béliers, des armes de siège conçues pour détruire les murs des forteresses. It shall be timbered this. Yarwe. That timbren shall bear. Garwe, garwe. It shall be timbered this. Third man. Yarwe. Each aeon ye don. Strela fuse. Hit abuga strel ore. Garu upa. Thine Hestis. Way, said Yarwe. Avec la puissance de ses béliers, l'armée anglaise pouvait démolir les murs imposants de Bayeux. Obeisiensis ane athu. Obstandendis terra. Abuga stref. Carwigans. An are tu hieren. Fine, derus eras. La présence d'Henri aux portes de Bayeux ne resterait pas impunie. Et maintenant, ses forces se préparaient à une attaque de l'armée de Robert. Henri repoussa l'attaque. Mais il savait que tant que Bayeux résisterait, la ville n'abandonnerait pas le combat. Yeah.
Strauporen, Yerwa. Yes. Aknal. Garu Umba. Obeisiansis ane athu. Tremeth Garu. I now. That Timbrin shale bell. Garwiga. That Timbrin shale bell. Yes, sir? Rindu! It shall be Timbrenis. It bayeth Fulda. It bayeth Fulda. Viedu Seras Yaru. To hear him. Dute is none burden. Yes. But be the word of Ferris. Strauporen, Yerwa. Bear death, May. Flanboga, a rod. Yes, sir. West to Hala. That Shule Bayo Timbran. Eat Bruke that. Ayored Yar. Flamboga Arod. Death May. Strail born, ya.
Yes, sir. Each a worker. Yes, sir. West to Hala. Each timber theos. Yaru to work. That shule beo timbra. Yes, sir. West to Hala. Did you say yes? Fetch and they would. On Tiende de Oro. Cheerless, your way on to your Sammy Ende. Cheerless here. Come upon our cheerless. Puntiende de oro. Facende wudu. Forada here. Donde tal? Hurra. Each a willow, hew a woodoo. And your worker. Each timber theos.
Yes. Yes. Shall have that. Steady faster now. Got a Wigan, a set that. Yeah, we have. Way, said Yerwe. Fuse to serve. Fine, Veru Seras. Muscala, Hilde Fus. You teach it over. Tremet Garu. Full day hit. Garwigan. Yetteth ready for Hestus. Yes. Here we are. Yes. Beedu Seras Yaru. Yirwaf Garwigan. Yes. Apuga Strelbor. Garu Upa. Yet is the Trimeth Garu. Yirwath Garwigan. Yes. Yarwe. Nu Tulkis. Seteth Yau. Yes. Ram Yaru. Look at Yaubiethi ready, Frekis. Yes, sir. Look at you, be at the record. What difference? Mid Balvenes. Adelte to serve. Oh, look at it!
Bayeux avait cédé, et les hommes d'Henri prirent la ville d'assaut. La garnison de Robert tenta une dernière fois de défendre Bayeux, mais Henri, impitoyable, écrasa ses hommes et réduisit leur ville en cendres. Yeah.
Alors que Bayeux brûlait et que la population terrorisée s'enfuyait, le roi Henri savourait sa victoire sur son frère, le duc Robert. Mais Henri ne s'arrêterait pas avant d'avoir soumis toute la Normandie à l'autorité de la couronne anglaise.